Dah hai pacam hai. Eh, Teungku! Teungku! Bèk pulo-pulo lé ayat. Bèk teumipèe-teumipèe lé deungon hadis. Awai that Nabi, awai that sahabat Nabi geulayangkan hadis deungon ayat nyan, namun geulaksanakan para beliau-beliau nyan kon lagèe gata-gata nyoe inoe. Hah? Kon lagèe-lagèe gata nyoe, tapeuingat ureueng deungon seucara tiek hadis, tiek ayat, meutoh ureueng nyan ka ta'ah, ka tabah. Piôh Teungku. Igob muphom cit kon hana muphom. Hah? Meunyoe memang neukeutik, neukeuneuk layangkan hadis, silakan. Layangkan hadis, silakan neutiek hadis, tapi meulaksanakan. Nyang ka lheueh neulafazkan nyan peue? Ék na sesuai deungon aturan? Ék na sesuai deungon anjuran nyang ka lheueh neulafazkan nyan? Hana sama sekali. Sibagoe hadis neujak tiek nyan sibagoe droeneuh meutoh droe ureueng panyang ileumèe, nyan sagai na jeuet meutunduk lé kamoe. Ya, leubeh daripada nyan hana Teungku. Ha? Hana. Kamoe droeneuh jeuet neubaca hadis, ikèe pih ma hadis jeuet kubaca cit, cicok peuduek. Peue teuk keuneuk meudakwah, nyan berarti keuneuk hafai. Nyoe keunoe taktik, trik para teungku-teungku lawét nyoe pendakwah dum, bèk hana neutupat. Ikèe mubacut hana kupatéh lé inoe. Nyang tidak menjalankan hukum Islam, syariat Islam nyang kafah, mubacut hana kupatéh. Piôh-piôh lé. Karena hana dasar. Bèk geujak sok-sok droe, bèk geujak peuhayi-hayi droe keu teungku-teungku lawét nyoe. Ureueng hana teupeue sapeue nyoe. Meunyoe bak ureueng-ureueng malém, pané na geuteupeue laju, pané na nyan, pané na hadis deungon ayat nyan kon bungong sagai nyan. Ha? Sebagai hiasan bunga, bungong babah lah. Ha? Bungong lafasan. Lafasan. Nyang keu nyan bèk hana neuteupeue. Kamoe kan, politik hana peue neujak, hana peue neujak tanyong bak Abu Syik. Teutap Abu Syik berpolitik. Oh, peukara lawan keumungkaran dan keuzaliman nyan hak lôn, kareuna lôn umat Islam. Ya, bèk salah-salah. Oh, masalah lôn kritik keupada ulama, peue yue peubuet-buet, beunyang sahéh bacut. Bèk peucit nyang na geuangkée-angkée droe sibagoe ulama. Neujak lam pageue keudeh, jak keudeh. Kon ulama nyan nyang peutamong geutanyoe umat Islam. Kadang meudroe geuh kadang, han leupah keudeh. Kiban cara keuneuk tamong droe lam syeuruga, ban ka tateupeue gobnyan sidroe panyang uleumé peue ka ahli syeuruga. Nyan, ka asoe syeuruga peue? Ha? Kalon nilai nyang toh ulama, meuriri ulama inoe. Apalagi meunyoe ulama-ulama peujuang partai nyan cit hana peue lé tajak pike. Hana peue tajak teumanyong inoe keu peukara akhirat. Hana lé geujak bahas. Malah wajéb lom geuyue piléh peunguasa zalim. Nyan bak ulama-ulama beujat lawét nyoe meuh cakap lôn peugah. Ata keunyataan nyang tapeugah nyoe. Nyoe keuh nyoe. Ka dikembangkan lom ulama-ulama pusat. Berdasarkan ulama pusat, diwoe, dipeualéh keu Huda. Nyoe keuh nyoe para antek-antek Huda nyoe nyang ka peuhanco Aceh. Keuneuk jak peutamong lom Aceh dalam bingkai NKRI, nyoe keuh buet para peujuang-peujuang partai. Nyang takheun jinoe, na kheueh para ulama-ulama Huda. Na muphom? Bèk nyang na geuteupeue Abu Syik ka geubri hidayah lé Allah. Keu ma awak kah, keu gurèe awak kah beugeubri hidayah lé Allah. Ideh lam tinggai lam Seuramoe Meukah. Bèk keu lôn, meunyoe keu lôn gohlom peunah kupeuseusat umat Islam dan lôn kon sidroe peundeta hai binatang keu lôn. Hai Yahudi seurakah keuh. Bèk nyang na carông ka teumeudoh kèe. Ka peuke peue? Kuseungab. Ha? Gohlom kuseungab Abu Syik nyoe. Pantang meunyeurah. Bèk neupeuke ka hebat-hebat that gata-gata nyoe ban ka tajak peukong peunguasa beujat dum. Hah? Ulama nyang geufitnah lé gurèe awak kah soe? Padum droe ulama nyang geufitnah lé gurèe-gurèe awak kah geudum? Nyang gurèe-gurèe peujuang-peujuang partai nyang antek-antek beujat nyan padum droe difitnah keu ulama? Ulama nyang asli, ulama darah asli darah Aceh. Ha? Abu Hanafiah Pulo Rungkôm, Abu Usman Peulanteu, Abu Amran Wali, óh lheueh nyan Abu Dislimeum. Rata ulama geufitnah lé gurèe-gurèe awak kah nyan mantong geupeugah nyan ulama. Nyoe, halah hai binatang keu lôn. Yue peutanggong jaweueb lé, yue klarifikasi lé keumaafan. Barô lôn tunduk keu gurèe awak kah. Meunyoe gurèe awak kah mantong membiarkan, beurati gob jak peugah sesat droe hana sadar leubeh sesat lom, utak dho. Utak seurakah, utak kafé, utak pajoh hareuem, utak pajoh riba, utak teumipèe bansa Aceh. Meutoh na kias, na fatwa, dari ulama-ulama Yaman. Nyan keuh nyan fatwa, fatwa kafé Syiah jak peutamong keudeh u nanggroe Aceh. Bèk hana neuteupeue. Inoe jai that ka fatwa-fatwa dari Yaman lungkai peutamong keudeh u nanggroe Aceh. Hanjeuet nyoe, hanjeuet jéh. Hai inoe kana anti azan. Azan hanjeuet raya-raya su. Sigohlom azan hanjeuet pudeb kitab suci Al-Quran. Nyan ban-ban ka inoe ka lahé di nanggroe Aceh. Bahkan inoe na nyang lawan rukon iman nyang keulimong. Sesat masih lama jeuet manök cuco laju. Ci jak peusyahadat balek siat gurée keuh. Nyang ka nyata-nyata, kiban sesat dipeugah haba. Nyan Teungku tidak dapat dipungkiri. Na soe jak peusyahadat balek nyang leumo nyan? Hah? Peue na manusia nyang lawan? Nyan ka dilawan, rukon iman nyang keulimong ka dilawan na. Nan leubeh lé gurée gata nyoe. Bék mantong peugah nyan alim ulama, hana jiteupeue angén. Apa-apa Syam pajoh hareuem hana jiteupeue angén. Meumeuruwa sampôh ka tapeugah ulama inoe. Bui-bui seugot ka tapeugah ulama inoe. Bui-bui pajoh hareuem, bui-bui khop-khop riba, bui-bui pajoh péng bak peumeurintah inoe tajak peugah ulama. Pane péng nyang péng bak peumeurintah khop-khop nyan? Peue péng haleue that-that? Ya, peue péng haleue that-that? Péng daripada minuman keras, péng daripada klub malam, péng daripada nyoe, péng daripada jih, pajak nyoe, pajak jih, dum nyang ka jiteurimong lé para gurée-gurée awak kah nyan na utak dipakè. Ha? Na dipike keunan? Hana dipike, meuka péng-péng laju, péng peumeurintah, péng droe teuh cit. Na nyang peugah lom di Teungku. Na utak dho. Na nyang peugah lom Teungku, pak soe jitacok inoe péng meunyoe kon péng dari peumeurintah? Kon han jeuet tacok péng dari peumeurintah, jeuet tacok. Jeuet tacok, tapi ci seumike, peue péng? Péng dari pane? Hasil dari pane? Dari pajak peue? Dari fee peue nyang ka digunakan, nyang ka disalurkan daripada rakyat keu peumeurintah? Na seumike, na seumike utak. Hah? Bék peugah-peugah mangat that cok péng bak peumeurintah. Neupike peue mangat tacok péng bak peumeurintah? Peue hana péng hareuem? Nyoe, seumudah itu gampang that laju bak tapeugah. Hah? Péng dari peumeurintah nyan peue hana hasil hareuem? Hah? Dari minuman keras. Ya, di Aceh kadang hana klub malam. Hah? Di Aceh kadang hana liquor store, hana dimeukat kaca ié minuman keras kadang. Na hana tateupeue, kon hana, na dum. Meunyoe hana irop, kali 11 droe irop inong Aceh. Mabök minuman keu nyoe. Ha, na kon hana, ci logika bacut peue nyoe nyang lôn peugah peue kon. Bék neupike péng hasil dari pane, dari peumeurintah nyan. Peumeurintah mantong inoe rakyat nyang bayeue gaji. Presiden Jokowi aja rakyat yang membayar gaji mereka. Hah? Kiban cara awaknyan inoe dipimpin keu Aceh, dibimbing keu Aceh. Cobalah logika bacut. Sedangkan hase bumoe nyang paleng jai di seluruh provinsi Indonesia nyan na kheueh Aceh. Tapi pakon inoe bansa Aceh meumandum inoe diam membisu, hana nyang saboh sidroe pih untuk mengklarifikasi, jangan mempermalukan rakyat Aceh. Ha? Peue cit, peue keuh hana jiteupeue? Modal pertama Indonesia adalah nanggroe provinsi Aceh. Tapi hana pih meusidroe pih, malah membiarkan lagée-lagée nyan. Dah hai Pasham hai. Kamoe ho kan? Meunyoe kamoe ho Abusyik hana treb-treb peugah video live. Hana ya duek Abusyik meujeuem-jeuem ya peugah video live. Ka seb siat sagai. Ka jeuet kan? Meunyoe ka jeuet, teurimong geunaséh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duek lam mumpok lom. Eh? Ka peugah barang kapeue jeuet keu kèe, tapi meunyoe hana keu nonton video kèe lam pap ma, geumeusemangat geutan.